Nihin ka chim laimi cu dawtnak theitlai cu pek hi a si ti si. Le Baibal ca kaa thimmi cu nan hmuh ko. Biakam hlun in Biakam hlun in Deuteronomy a ngan paruk a hme panga. Deuteronomy timi cu dan silo phungbia pek ṭhannak tinak si. Deutero Deutero ti cu pahnih ti si. Nomo ti cu Greek a si. Law ti si. Upadi voihnih peknak ti si. Le Deuteronomy ah a timi cu hodah ti cu Pathian nih a timi Moses sinah nawlbia pekmi. Thei hmanh maw Israel kha Israel sinah rak ka chiatser in a ti cu thei hmanh maw Israel Bawipa hi kan Pathian a si Bawipa lawnglawng hi Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak na, na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai. Cun nihin ni kan pekmi bia hi na lung chungah na, na riahter lai i na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai i na inn chung i na ṭhut ah siseh, lam in na kal ah siseh, na ih ah siseh, na thawh ah siseh, na chimh lengmang hna lai. Cun na kut ah chingchiahnak caah na ṭem chih lai i na cal zongah na ṭem chih lai, na mit cungah na ṭem chih lai. Cun na inn i innka tungah siseh, na khampawng luhnak kotka par zong na ṭem chih lai. Mah kha nawlbia kha. Cu tluk in biapi tuk ah ruah Pathian nih. Pathian kha na thinlung dihlak, na fimnak dihlak, na chawva dihlak in na dawt lai ti kha nawlbia vialte lakah a biapi bik a chiah. Nawlbia vialte lakah a biapi bik ti kha Bawi Jesuh Khrih nih a run lak. Mah te ngan 22 ah Mah te ngan 22 ngan 22 a hme 37 Jesuh nih cun aa thawh i Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak na ruahnak dihlak le na nunnak dihlak in na dawt lai ti hi a ngan bik le a biapi bik Bawipa nawlbia si. A hun changtu biapi bik nawlbia cu mah cu bantuk ṭhiamṭhiam a si i na innpa cu nangmah naa dawt bantukin na dawt lai ti hi a si. Moses nawlbia vialte le Moses nawlbia vialte le profet hna cawnpiak vialte hna cu hi nawlbia pahnih chungah hin an i khumh dih. Bawi Jesuh Khrih nih biapi tuk a ruahmi si. Dawt, Pathian dawt, innpa dawt. Thawhlawm pek kan timi, ṭhanhra ṭhenkhat pek kan timi hi dawtnak um lo ahcun a si lo. Khrihfa thawhlawm pek kan timi dawtnak a um lo ahcun a lak si. A hramthawk tein chim ning Pathian nih a ka dawt, Pathian ka dawt ve ti langhternak tel lo zeihmanh lungva tel lo i nan pekmi kha pakpalawng si. Cucaah cun Pathian nih a ka dawt ti thei hmasa pe ti zong kan in fial hna lai lo. Pek ding zong i hnek hlah. Pathian dawtnak theih ṭung lo ahcun sihmanhsehlaw a ka dawt ti na theih i na dawt ve na langhter tikah cun pel lo tein pe lengmang na ca thluachuahnak tawla cheng ra lai. Mah kha kha a tlangpi cu ka phungchim ding ma si. A cipciar in ka van chim hmanh lai. Nihin hi kan thawhlawm Sunday kan ti, kum khat vei khat kan tuah. Mah hi ni ah hin kan pekmi vialte million pakhat le thong zaruk le thong 40 le thong kua zahnih le 28 kan pek cang. Million pakhat le thong zaruk le thong 40 le piak thong kua le zaruk le 28 kan pek cang. Mah kha vialte kha Pathian kan i lawm. Hi zat na kan thluachuahmi chung kan in pek kan i lawm tiah kan lawmh ni si. Cun a pemi ciami vialte nih nan i lawmh ni Pathian sinah kan chimh. A pe kho lomi vialte nih Pathian sinah ka pek khawh ve nakhnga tiah a thar in kan i ap caan si. Kan ruahnak nak kan tlawm deuh kan pekmi kha ṭha deuh in ka pek khawh nakhnga ti kan i zuam ni si. Kan pekmi kan lung kan i lunghmuih a si ahcun kan lunghmuihnak zong Pathian sin kan chim ni si. A tam deuh ka pek khawh nakhnga ca zongah tiah kan i zuam ni si. A zeihmanh siseh law kan saduhthan kan pek zongah kan pek kho lo zongah kan sining tein Pathian sinah kan i ap ni si. Kan sining tein. I pheh thuh lo tein na hmai ah ka nunnak, ka thazaang, ka fimnak, ka thlarau, ka ngeihmi vialte, kan pekmi vialte zong hi ka copiak sawh. Kum a dih ah hin na ca lunghmui ten ka nun khawh nakhnga kan ti ni. Le mah cu ni ah cun zeitindah kan lungput si awk a si ti ahcun hmasa bik i kan ruah awk haumi cu Pathian hi dawtnak a si tiin kan thawk hau. A hram thawk zeizong vialte Pathian sin kan hmuhnak kan hmuhmi hi Pathian a thawktu lengmang si. Mah cu a thawktu a si cu zei ruang ah dah a thawk ti ahcun dawtnak a si caah a si. Johan kuatkhatnak a ngan pali hme pariat ah Pathian cu dawtnak a si a ti. Pathian cu dawtnak a si. Kha bia kha Buddha bata zong nih chim kho lai lo. Hindu bata zong nih chim kho lai lo. Muslim bata zong nih chim kho lai lo. Pathian nih a kan dawt an ti khawh hmanh ah Pathian a chung muru ah khin dawtnak a si ti an ti kho bal lai lo. Mah kha kha kan Khrihfabu Bible lawnglawng nih God is love Pathian cu a chung muru bak ah khin dawtnak a si ti kha a chim khawhmi a si. Mah khakha vawlei cungah biaknak dang nih an ti khawh lomi, an hngalh khawh lomi Bawi Jesuh Khrih nih a phuanmi a si. Cucaah van le vawlei ser zeizong vialte ser hlan ah dawtnak a rak um cang. Kan Khrihfabu kan doctrine kan zumhnak i Pa e Fapa e Thiang Thlarau kan timi khi van le vawlei ser hlan ah an rak um cang caah Pa le Fapa le Thiang Thlarau karlak ah dawtnak a rak um cang. Mah cucu pei chim cu Pathian cu dawtnak a si ti tikah vawlei le van a ser hlan piin dawtnak a rak si cang. Mah cu dawtnak cu dai tein a um phun lo, lo phun si dawtnak cu. Dawtnak khi dai tein a um kho lo. Mi ka dawt ti zeihmanh pek lo khi si kho lo. Tlangval hna ngaknu kan duh kan dawt kan dawt te vei hra zong chim zeital na pek lo cun thli si. Ngaknu hna tlangval kan dawt kan dawt kan dawt ti lengmang hmanh law zeihmanh pek mi um lo si ahcun a lak pakpalawng. Tlangval pa pakhat thaizing na rak leng lai maw tiah fala a ngahnu nih a hal. Ruah sur lo ahcun kan leng te lai. A ngaknu nih saihpiat kei na kan ruah na ṭih deuh si hi ti. Dawtnak nih cun pakhat khat tal a tuah. Love does something. A um sawsawh bal lo. Bible ca nih a tinak khi van zoh la mu. Johan ngan pathum hei hei ruk a ti. Pathian nih vawlei a dawt caah zeidah tuah? A fapa pek kha. Chanrelnak kuatkhatnak a ngan 16 a hme 34 ah dawtnak cu zungzal in a hmun. Salm 105 ah a dawtnak cu zungzal in a hmun a ti hoi. Salm 107 ah a dawtnak cu zungzal in a hmun a ti hoi. Salm 136 hna cun vei 20 le vei ruk Pathian dawtnak cu zungzal in hmun ti an nolh lengmang. Pathian rianṭuannak vialte kha a sernak in Israel mi pawl a luatternak Kanaan a hruainak han thluachuah peknak a zapi te a tuanbia rel hnuah Pathian dawtnak cu zungzal in hmun a ti lengmang vei 20 le vei ruk a nolh. Pathian dawtnak God's love is eternal. Cucaah college a kaimi nih cun logic ti nan theih lai logic. Mirang van ti ta ning logic cu zeitin a kal ti ahcun God is love. God is eternal. Therefore, love is eternal. Lai holh ka van ti lai. Pathian cu dawtnak a si. Pathian cu zungzal in a hmun. Cucaah dawtnak cu zungzal in a hmun. Logic si ma cucu. El awk ṭha lo. Mah kha kha kan Khrihfabu zumhnak cu si cu. Mah kha dawtnak nih khan dai tein um lo i van le vawlei a tuah, minung le saram a tuah, laksawng a kan pek, a fapa tiang a kan pek. Pathian cu dawtnak a si timi le Pathian nih mi a dawt ti he aa khat lo. Pathian nih dawtnak a si timi cu a chung muru ah khin Pathian cu dawtnak a si kan ti. Mi a dawt ti ahcun amah leng i minung khi a dawt. A chung muru kong chim lo. Cucaah Pathian cu dawtnak a si ti le Pathian nih a kan dawt ti kha aa dang. Sihmanhsehlaw Pathian cu dawtnak a si caah midang a kan dawt kha a theitlai ning si, a tiluan ning si. Kan hnu zarh ah Dr. Eben Alexander kong kan chimh hna. Doctor, neurosurgeon, mi thluak a remhtu, Harvard Medical School ah professor tuan kum 15, mi men lo scientist, a zaw i ni sarih chung zeihmanh thei loin coma in thih le nun ri a dir. Vancung a kainak a va tonnak kong a ṭial. Proof of Heaven timi a ṭial. Vancung hi um dah kaw tinak cauk a ṭial. Mah khan kan chim cang hna zei ti dah ti ahcun a dihlak ka ti ka ti lai lo. Pakhat hnih te. Pakhat cu zei ti? Aa dawh ngaimi nu nih a ka ton i mah hi hmun ah hin nang cu dawt na si, sunloih na si a ka ti. Mah hi hmun ah hin ṭihphan awk zeihmanh um ti lo a ka ti. Mah hi hmun ah hin sual tuah khawhnak a um ti lo a ka ti. Mah kha nih khan ka nunnak vialte a tlinh dih. Dawt ka si, sunloih ka si, phan awk um ti lo, sual tawh khawh a si ti lo. Mah cu nih cun ka nunnak zeizong vialte a tlinh dih. Cu nak nun tling, nun tlamtlinh cu um kho ti lo. A rak chimtu kha a dam tikah amah a hringtu nu le pa a kawl a va hmuh hna i na farnu a thi tiah hmanthlak an rak piah. A zoh. Ziah mah hin ka farnu nan timi hi vancung ah ka tonmi si ko ṭung. Vancung ah ka tonmi si ko ṭung. A chung a ummi cu Khrihfa si lo in ka si kho lo. Pathian zumh lo in ka si kho lo a ti. Pathian zum. Atu ah hin sibawi neurosurgeon ca ngol i Pathian biachim in a vak, ca ṭial in a vak. Scientist Khrihfa a cang. A ti a chap rihmi zei ti vancung khuai ka kalnak ah khin a ti a dihlak tein dawtnak nih a kan Mirang mirang holh na ṭha na Lai holh cun a phanh lo. Dawtnak nih a khat dawtnak in a khat dih vancung khi. Heaven is filled with love. Vancung kan timi dawtnak in a khat dih. Tipung nganpi pakhat cu kan ti rawn law ti khat te na rawn tikah cun ti a khatmi pung bantuk khin vancung kan timi hi dawtnak in a khat dih. Mah caah cun vancung ah cun nunnak tlam a tling dih a timi si. Cucaah Khrihfami nih Pathian cu dawtnak a si kan timi a umnak vancung khua zong dawtnak in a khat. Mah khakha vawlei mi nih kan tep kho rih lo. Vancung kan phanh rih lo caah kan tep kho rih lo. Sihmanhsehlaw mah khan ngaknu nu nih khan mah hi hin sunlawih na si min dawt na si ma hin phannak um ti lo mi ah hin sualnak um ti lo ti a chim tikah khan ti a hmur in ka khat hmat bia chuak lo ti. A ruahnak in a ka chimh i ka theih dih. Vancung dawtnak in a khat. Mah cu vancung i Pathian a um i dawtnak a khatmi kha a theitlai a tiluan ning cu Pathian nih vawlei a dawt caah fapa a pek, pek in a thawk. Johan a ngan kuat khat kuat khatnak ngan pali hme hlei kua Kan dawt hi amah nih a kan dawt hmasa caah a si. Dawtnak kan ngeihmi hmat hi Pathian kan dawt i mi kan dawt kan timi hmanh hi amah nih a kan dawt hmasa caah a si. Johan a ngan hlei ngam he 12 ah kanmah kan Khrihfabu tlangtar keimah nih kan dawt hna bantuk te hin nannih zong pakhat le pakhat i daw ve u a kan ti Bawi Jesuh nih. Johan a ngan le ngam he 33 ah mi pakhat nih a hawikom caah a nunnak a pek hi dawtnak vialte lakah a ngan bik a si. Bawi Jesuh thil tuahmi kha zoh law. Mi pakhat nih a hawikom caah a nunnak a pek hi khanak dawtnak khanak ngan deuh dawtnak um ti lo. Pathian nih a kan dawt a fapa a pek. Jesuh nih a kan dawt a nunnak a pek. Roma ngan panga hme panga zei ti Pathian dawtnak cu kan lung chungah Thiang Thlarau nih a ron burh. Thlarau zong pek a hmang hoi cu. Pathian dawtnak cu kan lung chungah Thlarau nih a ron burh. Galati ngan panga hme 22 ah Thlarau nih theitlai a tlaimi cu dawtnak a si na batuan a chiah. Cucaah tiluan ning hi zoh hnek u. Pathian amah chungah dawtnak si. Dawtnak nih fapa a pek. Jesuh zong cu a daw ve hawi a nunnak midang caah a pek. Thlarau zong nih dawtnak kan lungchun ah run burh. A theitlai hmasa bik cu dawtnak si ti rih hoi. Dawtnak kan timi tiluan cu mah cu si. Cucaah kan nolh ṭhan lai. Kan i dawi, kan i daw timi kha zeihmanh peknak um lo a si ahcun kan dawtnak kha a ṭuh si awl te. Tlangval ka si lio van lian nu ka va re ka va leng tawn i lingmaw a duh tiah ma ka theih hngal hlah khuazei in dik lingmaw ta hrang khat in a cah i zan fatin lingmaw ka pek tawn ka duh ngai. Veikhat e ah zung hnih zung thum hna ka ei a khuaruah har. Lingmaw zung hnih zung thum ei phung si dah maw ti. Sihmanhsehlaw mah kha lingmaw nih khan tam lak te ka lung a ka lak. Zeicah ramhla khuahla pin a cah ve mi si cu mah kha lingmaw. Holam ah lingmaw um lo khuahla pin cah a tlangval caah. Dawtnak um ahcun a pek. Ka dawt ka dawt ka dawt ti khi thli si lak. Pathian nih a kan dawtnak ca phunphun a langhter. Ngaknu nih tlangval na duh ahcun na, na, na duh ning a phunphun na langhter lai. Zei bantuk ti cu ka hal hlah nan theih ko dihlak in. Tlangval nih ngaknu na duh ahcun a phunphun na mit in ma na hmurka in ma na ke na laksawng ma na piah khawh ko zei ti ka, ka hal hau lo nan thei dih. Pathian nih vawlei a kan dawt timi cu a phunphun kum tam tuk kan chim cang Pathian nih vawlei a dawt ti cu misual a kan dawt ti kan theih ka hal hlau zei tin tiah sau tuk kan chim cang Pathian nih na zum la zum lo na biatak le biatak lo lawng si sau tuk kan chim cang ai tlang khat te van ti tlang khat te ka chim lai Calvary tlang khi zoh thingpar aa thlai pa kha Pathian fapa Baibal ca ning in thingpar aa thlaimi cu Pathian nih chiatserh ti a si. Nangmah le keimah ca chiatserh a tuah. Mah kha dawtnak ruang ah a si. Cucaah cu Pathian dawtnak ka hngalh ṭung lo ti awk si lo, voi tam tuk kan chim cang. Sihmanhsehlaw a ka dawt ti na theih si ahcun zeital tuah. Na hmurka in maw, na ziaza in maw, na rianṭuannak in maw, na lungthin in maw, na thazaang in maw, na ngaihchia in maw, zeital a langh hau. Dawtnak nih cun a tlai zungzal. A tlai lomi thing zei? Bawi Su nih pei a ti cu. A tlai lomi cu dum cawngtu sin ah va kal, dum ngeitu pa. Mah hi, mah hi thing hi kum thum ka zoh cang a tlai lo. Bawi Su nih zei ti kha hau Dum ngeitu pa nih hau zeicahdah tlai loin vawlei hna hnawh a men lo tlainak ngei lo zeicah kum thum thum hna hnawh hau dum ngeitu pa nih bawipa ka hau rih lai lo kum khat te tal cu zuah rih E kum khat te a zuah. Kum khat hnu a tlai tlai lo kha Bawi nih a chim ti lo. Jerusalem ah voikhat Bawi Jesuh Khrih kal theipi theikung a hna ci va le luai na a chim a va zoh a hna um ahcun na thlai um theo lai te va zoh a hmu lo Baibal ca ṭialnak ah a tlai caan si lo ti hmanh an ṭial sak bai. A tlai caan si le si lo, a hna a hrin le hrin lo kha biapi lo. A biapi mi cu zei si Bawi Jesuh Khrih nih a rawl a ṭami a theitlai a kawl. Tlai awk si, thingkung nganpi si, a hna zong hril del dun lo um, a tlai lo. Bawi Jesuh nih zei ti? Ahohmanh nih in ei ti hna hlah seh. A thaizing ah Jerusalem an kir tikah a ro a car a uai dih. Theipu kung kha Israel an ti tawnmi si. Israel miphun Pathian nih profet thlah an tlai lo. A thlah ṭhan an tlai hlei lo. A thlah ṭhan an tlai hlei lo. Anmah te lawng kan ṭha, mi kan tei, David kan ngei, Solomon kan ngei, Josiah kan ngei, nawlbia kan ngei, temple kan ngei, Jerusalem kan ta an ti Pathian thawngṭha bia zaiter hlah. Anmah chung lawng an nung. An tlai lo. Bawi Jesuh nih zei ti? Jerusalem zeicah a ṭah? A tlai lo cu ta. Ka thlatang ah arpi nih arfa te ai huh bantuk huh kan duh lengmang hna nain nan duh lo. Mi vanduai nan si, nan lam a pit a ti hna. A ti bantuk te an lam a pit Israel mi AD 70 Rom cozah nih hrawh dih, an temple hrawh dih, Jerusalem hrawh dih, minung tam tuk a thah hna. Jerusalem khua nan panh lai lo, khan 15 chung Jerusalem nan ra lai lo tiah dawi dih hna. Israel miphun, Judah miphun, AD 70 miphun tlau. Kum zeizat an tlau, kum thongkhat le kum zakua chung an tlau. Khua zakip ah hremmi lawngte. Hohmanh nih Israel theitlai in ei lo. Kum thongkhat le kum zakua chung. Atu ah khin ta an ei maw? Tlai lo hi Pathian hmai ah ṭha hlah kaw. Tlai lo hi Pathian hmai ah ṭha hlah kaw. Zeicah Pathian nih pek a kan hauh? Pek a kan hauhnak cu Pathian a farah caah a si lo. I pehtlaihnak, i dawtnak ahcun i pek a hau. Nuva kan i pehtlaihnak ah kan i dawtnak cu thil tampi na lang kho. Kan i pehtlaihnak zeihmanh a langh lo si ahcun kan i dawtnak thi cuahmah. Mithi kan ngei, kan ṭhutpi hna. An inn zongah, biakinn zongah. Nihin thum kan ṭhutpi mithi hna nih zeitindah ca an ṭial? ICBC Khrihfabu hna nan kan ṭhutpi kan i lawm tuk hringhran. Kan in chim cham kho hna lai lo nain Pathian nih in cham te ko hna seh tiah email an ṭial zungzal. Mah kha kha a biapi tuk. Thihnak a tei a tuarmi family hna ca mah kha ti an chim kha an nun a tlamtlinh. A chim lomi kha khua thei lo. A chimmi kha khua thei ruahnak an ngei. Pathian nih a ngeih ciami a kan pek. Pathian sin kan pek ṭhanmi hi Pathian nih pek hmasa lomi zeihmanh um lo. Zoh u, nan ṭhawnnak, nan inn nan lo, nan hni nan puan, nan aw nan zai, nan fim nan thiam, zeizong vialte Pathian pek cia lawng te. Pathian nih pek lomi pakhat te hmanh na pek khawhmi um lo. Pathian pek cia lawng te. Na pek ve tikah aa lawm ve lai. Thil pahnih um, na pekmi pa kha aa lawm, aw a thiam khua ruat kho a ti. A petu kha a petu nangmah zong kha naa lawm, na lungtlam a tling, na nunnak a tlinh pek nih khan. Pek lo zungzal in um law na nunnak a rocar ko lai. Saupi kan ung cang Khrihfabu chungah Pathian sinah pek a siang lomi an nunnak a cau ṭheo ko. A cau, a car, a hninghno lo. Nuhmei nu te zong a si ahcun a ngei a pek lengmang tikah mah kha nunnak kha a hninghno. Peknak ah a duh a siang lomi hna Joshua ngan pasarih ah Akhan kong kan rel. Israel mi lila nih Akhan le a chungkhar dihlak in an thah dih hna. Zeicah? Pathian chawva mi ram cun nan lakmi nanmah ca nan lak lai lo Pathian ca si Pathian ca nan pek lai timi an dihlak an i lak caah Israel mi lala nih Akhan an thah a chungkhar dihlak in. Prophet Elisha sinum pa zeicah mithing hmuihma a tuar? Zeicah mithing hmuihma in Naaman mithing hmuipa General Naaman thilri aa lak caah a pupa Elisha zong a chimh lo caah amah i aa lak tikah amah thinghmui hma ah a cang. Mithing hmui ah a cang. Ei pek lo hi a ṭha lo dah kaw. Zeicah Sapphira Ananias an thih? Khrihfabu sin an pek lai timi an pe lo nain kan pek an ti an lih caah an thi. Cucaah cun fale nau hna pek timi hi Pathian nih kan nunnak ah tlamtlinhtu si dingin a chiah cangmi si. A pe lomi an car, a pemi an hninghno. Kan chimh cang hna si lo mei Atlanta kan hawipa pakhat Johnson million million pathum 30 hrawng an nei kan Veikhat cu a inn le lo vialte an ting dih, bank nih an ting dih. A hawipa sinah store room a um. Nan hawipa kha store room a um ti an kan kan vai nan kan va le kan va ziah nan can ka ziah nan can an nu cu a ṭah sek ziah nan can a chim a chim a chim a chim a donghnak timi zei ti Pathian sinah ṭhenhra ṭhenkhat hmaan tein kan pe lo. Mah cucu a sual aa phuan. Thla cu kan campiak. Atu tiang zeidah lawh ti kan thei ti lo. Phungchim sau pah nan ka van bet rih lai zei ti awk sala. Ṭhenhra ṭhenkhat tengteng a hau maw nan ti ṭheu. Ṭhenhra ṭhenkhat tengteng a hau maw? Ṭhenhra ṭhenkhat tengteng pe law vancung ah na kai lai kan ti bal lo. Pathian sinah pe law vancung na kai lai ti zong kan ti bal lo. Pe timi cu Bawi Jesuh Khrih bia ka chim lai. Pe a titu cu Bawi Jesuh a si. Bawi Jesuh nih pe a ti. Luka ngan paruk a hme 38 ah pe pek na si ve lai. Liam thluahmah in pek na si lai. Zeizat tiah kan chim lo Bawi Jesuh nih. Mah cu pakhat. A dang a chim rihmi zeidah a si? A dihlak te. Nuhmeinu nih pian hi a pek, a tam bik a pek, zeicah a ngeihmi dihlak a pek cu ta a ti. Mirum pa zungzal nunnak zeidah ka tuah lai tiah ra, nawlbia va zul a ti, ka zul dih cang a ti. Bawi Jesuh Khrih a lawmh ngai. Sinain pakhat te na cham. Na ngeihmi vialte, na ngeihmi vialte va zuar law mifara va pe hna. Cun rak ka zul law a ka zultu na si lai. Mirum pa nih a ti kho lo, zeicah a rum taktak. Bawi Jesuh Khrih nih a dihlak a hauh. Na nu, na pa, na u, na nau, na fale nakin na ka dawt deuh lo ahcun a ka zultu na si kho lai lo. Bawi Jesuh Khrih bia cu Mirang holh radical taktak, a cian taktak, a khung taktak. A dihlak. Mah kha chimmi kha phun hnih. A pathumnak a chim hoi. A pathumnak zei dah si? Farasi mi hna nan hal. Caesar sinah ngunkhuai kan pe lai ma pe lo. Thang an foih an timh. Tangka fang rak keng u an ken. Aho ho ho hmanthlak le si, aho min Caesar hmanthlak le Caesar min. Caesar ta cu Pathian pe u. Pathian ta cu Pathian pe u. Pathian pa ta zei dah si? Biakam hlun Leviticus a ngan 27 a hme 30 ah ṭhenhra ṭhenkhat cu Pathian biakinn rak king u. Ṭhenhra ṭhenkhat cu Pathian ta a si, Pathian ca a thiangmi si ti a um. Mah khakha Bawi Jesuh Khrih nih Pathian ta cu Pathian sinah pe u. Caesar ta cu Caesar sinah pe u. An khuaruahhar. Cun mah tiang an 23 he 33 ah Bawi Jesuh nih a chim a chamh chirimi um hoi. Farasi Sadusi mi hna zeiti putinan le hamhmuai le aithing tiangin ṭhenhra ṭhenkhat nan pek. Sihmanhsehlaw dinnak le zaangfahnak le zumhtlak sinak cu zeihmanh an tuah fawn lo. Dinnak le zaangfahnak le zumhtlak sinak hi tuah u law a cung zong kha daithlan loin zei si a cung daithlan lo timi cu ṭhenhra ṭhenkhat nan pekmi zong kha daithlan loin pe u. Le cucaah Bawi Jesuh Khrist cawnpiaknak ah hin peu a um, a dihlak in a um, ṭhenhra ṭhenkhat a um. Na duh paoh i thim. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrist zultu ka si ti i zeihmanh tung i a lawng pek cu si kho lo. Kum thong hnih le kum hlei nga thawhlawm ni a ka chim cangmi ka van nolh lai cucun ka, ka, ka phungchim ka donghter lai. Kum thong nih kum hlei ka chimmi Rick Warren a chimmi Robert timi pa a um ti. Robert timi a um i motor mong i McDonald a kal. A fa kum thum kha hnulei a ṭhutter. McDonald ah cun French fries khi zei khuat hitia pi khat khi French fry cawk khat ten a fa cu pek. Motor cu hei mongh ko. Lampi ah ka fa na french fry kha tlawmte tal tiah a hei ti hnek i a fa nih duh lo. Ti hlah ka pa ka ta si. Don't take it dad it's mine. Ka ta si tham hlah tawng hlah. A pa cu khua ruat. Paisa ngeitu ka si hi ka fa nih a thei lo. A cawtu ka si zong ka fa nih a thei lo. A petu zong ka si ka fa nih a theih lo. Paisa zong ka ngei, fried chicken zong ka sinah fried, fried, fry zong ka ta si. Ka duh ahcun a kho in ka lak ṭhan khawh. Ka duh ahcun Baltin khat zong ka cawk pe ka pek khawh. Ka duh duh in ka ti kho. Sihmanhsehlaw ka ngeih a ka chiattertu bik cu na french fry tlawmte ka lak lai ka ti tikah ka rawl ṭam caah a si lo. French fry ka duh taktak ca zong a si lo. Ka fapa nih siang tein ka pe ve sawh ti vial khi ka duhmi si. A tlawm te zong pakhat hnih te zong ka pe ve sawh cun ka lawm hnga. Vei tampi cu mah kha kan lo rua ka ti. Ṭhenhrai ṭhenkhat cu tam tuk. Pathian Pathian he kan i nep i ṭhenhra ṭhenkhat si loin ṭhenkhat ṭhenhra chung ngamu ta ti tamat ta ti kan ṭum. Mah kha a pa Robert le a fapa karlak ah a ṭhami zei a si ti ahcun ka pa French fry cu nangmah nih pei na ka pek cu nan duh ahcun he a dihlak zong hi la ei na ka cawkpiak ṭhan khawh ko cu ta ti sehlaw zeitluk in dah a pa lawmh hnga. Mah khakha nihin ah hin nan ruah cio ding ah ka duh. Na neihmi kha a tlawm a tam Pathian nih aan hal tikah ka pe ve a ti tikah Pathian na ka pekmi si a herh na ti zat paoh la nangmah kut ṭhiamṭhiam in a ra lengmang ko lai. Mah cu ka hngak deuh lai ti kha thinlung tluang tein Pathian sin kan ti kha hmaan. Mah kha siseh la pa le fa kan i dawtnak kha a nung a ṭhawng lai i tlai tampi tlai ko lai. Tlai tam chin lengmang tlai ko lai. Pe nan pek ahcun pek na si ve lai, liam thluahmah zong pek na si lai. Hi bia kan dihlak ca Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.